Ӏийсана хьаладогӀу. Шу ма яц, дӀадовлийша. ТӀе ма йоккхур ю аса. ДӀадовлийша. ДӀадовлийша. Вала хаза ма дац. Ну, сана архивчу гӀураш ма йора. А? Архивчу гӀураш ма йора. Люби, тӀе валаш вац, до, шу дӀалур шу. Дагестана хӀун ду? Дагестана тхан беженцы принимать деш ду. Шорта адам даьлла, тхан юрт йоккха яц, цигахь шорта баьхкина нах. 800 адам лаьцна юрт. Лаьцна? Жима, воккха, 800 даг лаьцна. 70-80 лаьцна, тхан яги юрт яц. Суьйли меттах бовла бойли? Суьйли бу. Махачкала митинг ма ю де? Хазур-да ю, Махачкала. Дукха суьйли бу цигахь, салон ван верс. Хьехош дар церан. А? Хьехош дуьйцуш ду, Махачкала. Таханлера де Исламская партия. Меттах, да? А, Исламская партия. Церан программа вообще. Расширенная программа. Церан меттиг бакъ дац. Массо а. Да. А то бойлуш. Массаре бойла. Хасавюрт районе ду шу, дуй? Хасавюрт районе. Дика дукха хазахеташ бу аса, муш хезна. Почти дукха адам. Волгоград, Свободно, да, чиллер, шей, кран. Леш бухуш Ӏуьйру. Сахерш бу шу. Прямо. ТӀел дия. Алла цхьаъ вац бохуш, Рамазан вуй, хьайш, кхелинц бу дасхьий, гута барбац. Ца хьажи, ну, цхьа Рамазан вуй бо, ну, цхьаъ шайн ца гай бо. Ос я вай бежда ва Петербург, автомаш. Уьш кӀезиг бу бо. Мазгина ван дигна на ос. Автомаш, сама да ламана, секунда. Там душиён, Кавказ, ого, уголова хӀиттар бо, хьала ваьлла гар. Кас ши дегӀал. Ша дегӀал дегӀал. Керем, догӀа хӀу. Хьаяхкаш яц, хьарас мигайти. Ратти, хьадуьйцуш хьаву. ХӀун ду вай, Бухтар? Са хьовса.